Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, sarkir bikamq-eu laer bi khaerghae-euq mae laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 6 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Miqyaer nae khaerghae lef-euq Yorhaq laer kur-eu tsawrhaq tiq ghaq jawr-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq nav-aq, Miqyaer ngaq-anr khaerghae lef-aq laer maqaer khmq-a laer ngaeq-eu mae. Aerkhawf, yaerbof-eu lafkhoer garkawv heu byacaevni aertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Yorhaq deuvma 20 deuvzaq 21 lafkhoer aer-eu, Aqda ngaq-anr khaerghae lef-euq lof-aer, ngar khawf nawmaf-anr khaerghae-eu ma laer aertaq-euq mae. Khoernav maqtser, uqshoe aqdui nae gui-euq ardanq bae-eu yaerbof ardeuv-anr aertaq-euq lof-aer, Miqyaer nae khaerghae lef-euq Yorhaq laer kur-eu tsawrhaq tiq ghaq jawr-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae, Yorhaq lof-aer durni, nawr khawf Miqyaer nae khaerghae lef-euq mae. Nawr-aq sarkir bikamq-eu laer bi khaerghae lef-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr-aq doe doe gha gha-aer canluf-eu tsawrhaq maqngeur-a. Nawr-aq Miqyaer-euq danzar mae. Nawr-aq mirtsaq khoertav jawr-eu mqtav ghaqkhaer lof-aer dur mae. Khoermirnae, ngamaf-aq Kali-euq danzar ma laer aertaq-euq mae. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 20, nar Maqtaeq deuvma 4 deuvzaq 14 lafkhoer, nawr-aq Yeqsur Kali-euq guiqlanq dawq nae mirtsaqzaq-anr yawshaef bibya-eu laer bi khaerghae lef-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, tiqghaq nae-iq nawq-anr yawqjeq yawq taqbi noeq. Nawr-aq heu-euq gharduq daefle-euq mae. Nawr nawq-eu saef-anr sarkir kamq-eu laer oe-euq mae. Nawq-eu daefzir-aq Miqyaer-euq guiqlanq dawq pyeufmae. Sanqpaq Yeqsur-euq khaerdawq-aq, tsawrhaqzaq Miqyaer jawrgar sheuqlaf-eu taef maqngeur-a. Aerkhawf, aqyawfmaf zaqlanr pyeuflarni yamr-eu mae. Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 19-anr nae 20 lafkhoer aer-eu, Khoermirnae, nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr ir-awq. Aqda, Zaqyo hawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr-euq uqmov aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr biftaq yaf-euq dawq yawqdawq navluf-anr aqyawfmaf narhaq geufni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma. Aqmeq laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aermawf-eu nar-aq, nawq nae guiqlanq dawq bifnaeq ir-euq khoerdeuq nawr jan-eu lof-aer yamr caw-eu mae. Aqyawfmaf nawq nae maeq-euq guiqlanq dawq, nawq-eu guiqlanq shardawq hawr-eu nawr Miqyaer gar mr-eu paw yacan tae-eu mae. Aqyawfmaf nawr mrluf-eu khoer yamr caw-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv heu-anr ghovshaw nya-eu mirnae, aqyawf heulof-aer aer-eu mae. Ngar Kali-anr mrcaw-eu lof-aer, nawmaf khawf ngaq-anr mrcaw-awq laer aer-eu mae. 1 Gawrliqtu deuvma 11 deuvzaq 1. Aqdirmar-aer zaqlanr pyeuf-eu tsawrhaq-aq, aqcawq-anr khawf yawqha canluf-eu garma kanr sheuqghae-eu mae. Ghaqkhaer tsov-eu ghaqkhaer yapyeuf mae. Teumirnae guiqlanq dawqmaeq-eu gar hawtsov taq-awq. Miqyaer nae nawq-anr khaerdar taq-euq jeq khoer zifdan ni nuima khaqduq ni mr-awq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Ngamaf-anr gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf-euq saef-anr sarkir bi kamq-eu gharduq ngamaf-anr khaerghae lef-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer yawdaef daef-awr, Ngamaf khar ir-eu gar yawshaef khanqsaer bya-eu ghaq ma. Ngamaf yawshawr saflar-euq baoq nae zaqlanr tsov-eu ma. Aqyawfmaf tsaq-awr dawr-eu garma paw can-eu gharduq maeq-eu ma. Ngamaf Miqyaer nae kur-euq jeq-anr zifdan ni ghae-awr, nuima khaqduq ni mr-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, nawr ngar-aq sarkir bi kamq-eu laer mirtsaq khoertav bi khaerghae taq-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali Miqyaer nae khaerghae lef-euq lof-aer durni, iqnan Yeqsur Kali khawf nawq-anr ngaq-anr khaerghae lef-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr ngar Yeqsur Kali-euq garkawv aqdui-euq jawrduq-anr, aqdui-euq gar mrduq-anr sarkir bi kamq-eu laer kurtaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda mirnae aqdui mirtsaq-euq khoertav jawrluf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoer-aq, Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq-anr Miqyaer jawrgar bi ghoflar-awr nae, Miqyaer naeq-aer bitsaq bijoer ler-eu laer aqyawf aqdui-anr bae khaertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui Miqyaer nae khaerdar taq-euq jeq-anr hawtsov taq-awr nae yawdaef yadaef-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.